Niisiis, meil on külas Terje Toomistu, keda võib nimetada seikluskurmaaniks, aga põhiliselt oled sa tegelikult rännanud koos oma kaaslanna Berit Renseriga, keda võib ka näha meie kodulehel oleval fotol, aga Berit on praegu ka Eestist ära, kus tema on. Berit on jätkuvalt Indoneesias, kui me mõlemad läksime eelmisel sügisel indoneesia keelt õppima. Ja mina tulin kevadel tagasi Eestisse, sest et mul oli siin natuke asju ajada, muuhulgas lõpetada kool ja tuua kaasa üks film, Varia Zone'i film, aga Berit jäi jätkuvalt sinna, sest et talle hakkas Indoneesia kohe nii võrd palju meeldima. Ja praegu tundub, et ma lähen varsti tagasi ja siis me saame koos jätkata oma rännakuid ja kirjutamisi. Mitmel maal te siis kokku olete üldse käinud? Olete kokku lugenud? No meie Peritiga kumbki ei poolda väga selliseid statistilisi saavutusi niimoodi nagu üles lugeda, aga kunagi me vist midagi arvutasime, et kuskil 40 riigi ümber. Võibolla rohkem nüüd juba, ma ei ole kindel. Ma usun, et paljud inimesed on juba kursis teie blogiga avanturistid.blogspot.com. Avanturistid siis Y-iga kirjutatud. Ja kes ei ole, siis võib selle lahti teha. Ja siin blogi vasakul ääres on ka kirjas London, Sardiinia, India, Kuuba, Prantsusmaa, Malediivid, Dubai, Keenia, Läti, Veneetsia, Berliin, Galapagose saared, Ecuador, Peru, Boliivia, Azerbaidžaan, Horvaatia, Omaan, Kiiev, Puerto Rico, Gruusia, Bali, ma ei hakka kõiki neid ette lugema, et ise te tõesti ei ole kokku lugenud, jah? Noh, umbes need 40 ümber võib olla, jah. Aga milles see reisi huvi siis omal ajal alguse sai umbes siis 2005. aasta paiku, jah? Jah, me tutvusime Peritiga, kui me olime esimesel kursusel. Mina õppisin siis majandust ja Perit õppis siis semiootikat. Aga meid nagu siduski selline seiklusimu, noh, noore inimese energia ja jõud ja siis me otsustasime minna suveks Londonisse, et eksperimenteerida elu võõras linnas. Ja noh, me seal tegime muidugi oma elu kõrvalt tegime ka tööd. Töö eest maksti raha, see oli buumiaegne London ja jääks me siis sealt need esimesed lennupiletid Indiasse ja järgmised Kuubale soetasimegi. Ja kuidas siis tulevikus on see sihtkohtade valik käinud, mille põhjal? Mulle meeldib valida nagu selle järgi, et sihtkohad, kus võib oodata, et varsti tulevad mingisugused suuremad muutused, et ma pigem lähen sinna, kus need muutused ei ole veel toimunud. Et näiteks väga paljud reisivad meil Tais, aga mina ei ole näiteks Tais käinud sellepärast, et ma tean, et noh, seal ei ole enam noh, oodata, et seal juba turism on sinna juba jõudnud. Eks me püüame jõuda sellisesse kohtadesse, kus no näiteks seesama Benin, millest ma saate alguses rääkisin, see on Lääne-Afrika üks vaesemaid riike, kus ei ole mitte midagi sellist turismi infrastruktuuri seal absoluutselt ei ole. Et no, hotell on väga-väga vähe, ühistransport praktiliselt puudub, et no, see on tõeline selline seiklijate sihtpunkt. Või samamoodi, kui me läksime nüüd viimasel talvel läksime Kalimantanile Peritiga, siis me valisime ka Kalimantanil just nimelt Kesk-Kalimantani, mis on kõige vähem reisitud, kuhu nagu turisti jalg tavaliselt ei jõua. Ehk siis, mida me otsime? Me otsimegi seda neid kohti, kus võibolla sellised suuremad või laiemad sellised poliitilised protsessid peegelduvad väga huvitavalt lihtinimeste maailmast. Ja kui te olete otsustanud mõnele maale minna, siis mitte nii lühiajaliselt tutvuda siin nädal kaks, vaid ikka üritate kohe pikalt kohal olla? No see on ka seotud sellega, et kui sa tahad midagi mõista, siis sa pead saama selle osaks, nii palju kui see võimalik on. Ehk siis noh, see ongi see rännustiil, mida nagu avanturistidele võiks omistada, et meil on just nimelt see osalev vaatlus, et kui me läheme Beninni, siis ma püüan sinna minna puhta lehena, elada sisse kohaliku elustiili, süüa kohaliku toitu, sõita ringi kui mootorattaga ilma kiivrita, nii nagu kohalikud teevad, teha rastadega muusikat,
anda kontserti , käia voodutseremooniatel , kummardada fetiši eest , täpselt nii , nagu Aafrika inimesed seda teevad . no tausta poolest oled sa etnoloog , oled sa lõpetanud etnoloogia Tartu Ülikoolis , jah ? jah , ma lõpetasin kaks kraadi , kommunikatsioonijuhtimise ja etnoloogia nüüd sel kevadel . ja kas eesmärgiks on siis teha oma elust selline etnoloogiline või antropoloogiline vaatlusretk ? no ma arvan , et see , et ma üldse etnoloogiasse jõudsin , oligi seotud sellega , et ma tegin asju , mis mulle meeldis , ehk siis ma reisisin ja ma avastasin , et reisides mulle meeldib kõige rohkem just nimelt see antropoloogiline pool sellest kogemusest , et kohtuda inimestega , rääkida nende eludest , kuidas nemad näevad mingisuguseid asju , mis tegelikult puudutavad nagu laiemaid globaalseid küsimusi . Et nii ma siis sinna etnoloogiaradadele sattusin ja praegu mulle tundub , et ma olen õiges kohas . no mina praktilise inimesena ja kindlasti paljud kuulajad tahavad ju ka küsida , reisimine nõuab ju tegelikult ressurssi , nii rahalisi kui ka tegelikult ajalisi ressursse ja nõuab teatud ettevalmistust , et kui kuhugi pikemaks ajaks minna , siis tuleb selleks raha koguda varem ja ka läbi mõelda , et kuhu ma lähen , mida ma seal tegema hakkan või kuidas teil see välja on näinud ? no me ei ole kindlasti selles mõttes kõige eeskujulikumad rändurid , et või noh , mis see eeskujulik rändur üldse olla saab , aga selles mõttes , et me mõlemad Peritiga nagu teatud mõttes hindame ka sellist spontaansust ja noh , tihtilugu ja samas nagu see siinne elu on ka tihti nii kiire , et me oleme korduvalt ja korduvalt avastanud ennast situatsioonis , et me oleme nüüd potsti maandunud kuskile teistsugusesse kultuuriruumi ja tegelikult me väga ei teagi , kus me ööbima hakkame , mis üldse saab , kuidas meie reisimarsruut kujuneb ja siis me avastame , et meil tegelikult ei ole pangakontol ka kuigi palju raha . aga noh , muidugi aeg ja raha , need on kaks asja , millest kunagi ei ole ühelgi inimesel küllalt , et nii nagu ka meilgi , et me püüamegi siis noh , julmalt tekitada endale seda aega , kus me lähme reisile , sest et noh , see on see , mida meie hing ihkab ja mida me teha tõesti tahame . ja rahaga samamoodi , et noh , seda on meilt küsitud umbes 100 miljon korda , et kuidas see saab ikka võimalik olla , et nii palju reisida , aga noh , lihtne on ju see , et meil ei kulu reisides rohkem raha , kui meil kulub Eestis . tihtilugu kulub meil vähemgi raha , kui meil kulub Eestis . järelikult tuleb kõrvale suuta panna see lennukipiletite raha . ja samamoodi nagu , et mõned meist ostavad arvuteid ja liisivad auto , mõned meist ei tee seda , teised ostavad lennukipileteid , et see on nagu olnud meie valik ja ega ma ei ütle , et ma kümblen rahas , et ma pigem nagu olen elanud neid tudengipäevi makaronide toel , aga et see on mu valik olnud  ja noh , loomulikult ma olen teinud ülikooli kõrvalt erinevaid tööotsi , et me oleme ka töötanud Londonis ettekandjatena ja ma olen teinud , ma ei tea , koolitustööd või Perit on teinud tõlketööd , et noh , ja siis sealt see raha tuleb kõrvale panna lihtsalt . kas mõnel eksootilisel maal olete ka tööd teinud kahekesi ? Ei ole ? ei ole . ei , no selles mõttes küll , et meil nagu Kalimantanil näiteks Borneo saarel siis Indoneesias olime džunglikülas ja järsku avastasin , et mul tekkis selline väike haltuura ots , ma veeretasin maagilist täringut . Ja raputasin täringut laua peale ja tegin selle lahti , seal oli 3 siis täringut ja sellise õnnenumber ja siis kas inimesed siis võitsid või kaotasid . ja näiteks , kui tuli 3 ühesugust numbrit , siis võitis laud , ehk siis kogu see raha , mis panustati , saime meie endale ja sealt ma tavaliselt teenisin endale siis selle tipi , mis oli siis 100 000 ruupiat , Eesti rahas 150 krooni , ja sellega sai väga hästi järgmised 3 päeva edasi reisida  aga ega paljude inimeste jaoks tundub vist ikkagi arusaamatu see , et kuidas on võimalik seljakotiga nõnda reisida , et raha peaaegu ei kulu , aga kirjelda seda natukene , et kus te siis ööbite , kuidas liigute punktist A punkti B , kuidas sööte ? No see , me eelistame alati ööbida kohalike inimeste juures . ja noh , ühelt poolt tõesti , et et see on ökonoomsem , ei pea hotelli eest maksma , aga teiselt poolt on see , et see aitab meil üldse ligi pääseda nagu selle kultuuri nii-öelda naha alla . et kuidas inimesed ikkagi kodus elavad , milline on see perekond , mida nad söövad , kuidas toimub suhtlus mehe ja naise vahel , kuidas suheldakse lastega , et see kõik on meile hästi huvitav . no eestlasele tundub täiesti võõrastavana , kuidas ma nüüd lähen võõrale maale
koputan kellega ukse peale , ütlen , et andke mul lööma . Kuidas see käib teil ? Kaks tüdrukut on kusagil küla vahel , üks auto neid maha pannud , hakkab õhtu saabuma , enam edasi ei saa hääletada . jah , selliseid situatsioone on meil tulnud ette korduvalt . et noh , muidugi on olnud ka situatsioone tõesti , kus me nii-öelda koputame uksele või satume kuskil restoranis tädikesega jutule ja siis tuleb välja , et meil tegelikult ei ole öömaja ja natukese aja pärast , kui me saame selle tädikesega tuttavaks , siis selgub , et tal on näiteks tütar läinud parasjagu ära , et saame tütre voodisse magama . või siis noh , põhiline ja mis on nagu kõikidele inimestele kättesaadav , on tegelikult ju liituda selliste lahedate portaalidega nagu Couchsurfing ja Hospitality Club , mis seisnebki selles kultuurivahetuslikus protsessis . et sina külalisena lähed inimesele külla ja inimene võõrustab sind , sina võib-olla võtad Eestist kaasa pudeli vana Tallinnat ja Eesti šokolaadi ja tema pakub sulle siis kohalikku rooga ja kui hästi läheb , saate sõpradeks ja reisite koos , et kui palju sõpru sa oled niimoodi saanud ? No neid ikka tuleb , neid ikka tuleb , ma ei ole neid kokku lugenud , aga loomulikult kui palju on selliseid , kellega sa hiljem ka suhtled nüüd aasta või mitu hiljem meili või Facebooki teel ? Ikka , et ka mina olen Tartus võõrustanud kunstnikest sõpru Gruusiast või Hispaaniast , et see käib nagu mitmepidiselt ja noh , nüüd Facebooki ajal on ju eriti lihtne nagu üksteisele neid how are you sõnumeid toksida pidevalt . Ja teine viis on tõesti see , et kui selline sotsiaalne võrgustik kasvab , et siis juba ongi see , et sa saad kuskil , kuhu sa lähed , sa saad sõbra sõbra juurde . et näiteks seesama Benini näide , me ei olnud seal couchsurfinguga , vaid me olime just nimelt ühe Eesti noormehe tutvuse kaudu . meil oli üks telefoninumber ja sealt hakkas kõik edasi kulgema . no niimoodi , kui on kellegi telefoninumber võõralt maalt ja asjad hakkavad edasi arenema , olen isegi kogenud kas või Gruusias , aga kuidas selle hääletamisega on ? Need hääletamise kombed riikides ju erinevad . Venemaal näiteks , kui sa ajad käe tee ääres püsti , siis auto peab kinni , seal sees küsitakse raha ju . ei , selles mõttes , et me Venemaal küll nagu pidime nagu , igaks juhuks ütlesime , et me oleme ikkagi hääletajad , et meil ei ole raha maksta , aga minu meelest Venemaal sobis hääletamine väga hästi , et me põhiline auto , mis meid peale korjas , oli Moskvitš . Ja sinna me kõik oma suurte kottidega sisse alati surusime , aga see oli väga vahva , oli Venemaal hääletada . aga kas muidu erinevad hääletamise kombed riigiti ja maailma jaoti ? no kõige keerulisem on hääletada Indoneesias , minu kogemuse põhjal . sest et inimesed ei tea , mis asi see hääletamine on . et nad lihtsalt ei ole nagu kohanud sellist asja varem . nii , mis nad siis teevad , kui kaks tüdrukut on tee ääres , käsi püsti , sõidavad lihtsalt autoga mööda ? no peatuvad kinni , et mis on ja siis me räägime , et me nüüd hääletame ja vahel nad küsivadki raha , aga siis me noh , ütleme , et ei ole ja aga noh , ikka saab , alati saab , et me oleme Indoneesias autokastis hääletanud ja noh , on teisigi , kes on Indoneesias ikkagi hääletanud , kuigi tõesti selle asja muudab keeruliseks see , et inimesed tavaliselt ei tea , mida sa teed . kas niimoodi ohtlikesse olukordadesse ei või sattuda ? Te olete tuhandeid kordi ilmselt ju hääletanud ja me oleme ka Eestist kuulnud , kuidas inimesed on ikkagi sattunud kurjategijate kätte . ma ei ütleks , et me ei ole tuhandeid kordi hääletanud , et ma arvan , et minust ja Peritist on kordades tublimaid või rohkem suuremate kogemustega hääletajaid kui meie . aga jah , me oleme hääletanud ja siiamaani küll nagu noh , on olnud olukordi , kus me oleme öelnud juhtidele , et palun pange meid maha , Gruusias näiteks , aga noh , see on igal pool on need riskid , igal pool maailmas on need riskid ja iga kord sa pead igasse autosse istudes võib avaneda täiesti uus nii-öelda reaalsus või uus võimalus , kuidas see konkreetne reis nüüd edasi võib areneda . kas ta läheb hästi või halvasti , võib-olla sa kohtud väga lahedate inimestega ka , kes kutsuvad sind oma pere juurde külla ja siis sellest tekib hoopis kogemus , mille vastu teist ei anna asetada . ma lugesin just nimelt teie blogi Gruusia osa ja seal olid siis politseinikud , kes nägid , et te hääletasite tee ääres ja hakkasid teie turvalisuse pärast muretsema ja siis viisid teid siis , kuidas öelda , öömajale ? jah , et Gruusiast oli see tõesti väga selline lausa muster kujunes sellest , et me hääletame , võetakse auto peale , kuhu me sõidame , ja siis selline
noh , kruusalik külalis lahkus ja kas te ikka kruusatoitu olete proovinud , ei ole , siis kohe lähme proovime , selle peale kohe tünn veini kõrvale , selle peale kohe tellime bändi , selle peale kohe , et mul on tädil siin kõrval hostel , saate seal magada . Et umbes sellises stiilis oli neid õhtuid päris mitu . Aga sa oled öelnud , et selline elumuutev rännak oli teile Lõuna-Ameerikas ikkagi . 2007. aastal seiklesite siis 5 kuud Ecuadoris , Peruus ja Boliivias ja nendest seiklustest on siis 2 aastat tagasi ilmunud ka raamat 7 maailma , ütleme selline ilukirjanduslikus võtmes kirjutatud reisiraamat ja soovitame seda kindlasti lugeda , aga kui ma nüüd seda lugesin , siis see reis tundus tõesti nagu üks Hollywoodi seiklusfilm , et ühelt ootamatust sündmusest järgmisesse , et kohati tundub , et kas see tõesti reaalselt ikka ka aset leidis , et hommikul ärgates mõnikord ei teadnud , kuidas see päev lõpeb , kuhu tee viib ja mis see eesmärk teil üldse tollal oli seal Lõuna-Ameerikas ? Ma ei tea , see reisi eesmärgi küsimus on ka alati selline kahtlane , et me oleme pigem nagu eriti ka avastanud , et reisides sa lähed otsima seda , mida sa lähed otsima . või kuidas te need maad otsustasite siis välja valida , et just sinna tahate minna ? ei , see , me valisime jah , andide riigid . et see , et lihtsalt see kant nagu pakkus meile huvi . Ja muidugi me ju noh , me läksime sinna küll mingite ootustega , panime alguses kirja kõik , mis me tahame teha ja näha , aga kõik läks ikka omasoodu ja nagu see trip , mis meid nagu muutma hakkas , juhtuski tänu sellele , et meid ühel hetkel Peruu rannas rööviti paljaks relvaähvardusel ja see oli nagu selline psühholoogiline šokk , mis raputas meid päris põhjalikult läbi ja pärast mida hakkasid siis asjad hoopis teistmoodi edasi kulgema ja nii me paljud inimesed loobuksid selle peale reisimisest , aga teid rööviti relvaähvardusel ja saite hoopis hoogu juurde ? jah , paar päeva läks aega ikka , kui me nende politseinikega kemplesime seal , et noh , aeg-ajalt oli küll see situatsioon , et noh , ma olin nagu nii solvunud , et mis mõttes ma olen vaene tudeng , kes tuleb siia enda kultuuri uurima , aga röövitakse . aga võib-olla seda oli meile vaja . et praegu me arvame , et võib-olla see röövel oli üks parim asi , mis meiega seal reisil juhtus , et muidu ei oleks seda raamatut ilmselt sündinud . sest et see raamat algaski täpselt selle rööviga , sest et tänu sellele hakkasid juhtuma sellised asjad , kuhu me võib-olla muidu ei oleks sattunud . me sattusime spirituaalsele rännakule ja kõik need maagilised taimed ja tõesti asjad , mis muutsid minu elu , mind ennast ja ilma selleta ma ei oleks see , kes ma olen praegu . no püüame seda kirjeldada , te siis sattusite kohe seal ikka džunglis šamaanide juurde ja elasite kohe seal pikemalt ? jah , elasime Pucallpa küla lähedal San Francisco saarel armsate šamaanide juures Herlinda ja Enrique . ja me veetsime seal mõned nädalad ja osalesime nendega ayahuasca rituaalidel . nii , mis need on , vajab selgitamist ? Ayahuasca on selline taimedest jook , punast värvi , väga mõru maitsega , ja selle kohta öeldakse , et ta on kõige tugevam looduslik selline psühhotroopne aine . Aga see on see , mida siis nagu , kuidas seda võiks siis nagu nii-öelda meditsiiniliselt nimetada . aga noh , tegelikult on seal taga mitmetuhandeaastane kultuur . ja šamaanid on külas nagu arstid . ja siis see ayahuasca on taim , mis on nagu meedium , mille kaudu šamaan saab reisida erinevate maailmade vahel , erinevate reaalsuste vahel . ja nendest teistest reaalsustest või maailmadest kogub šamaan informatsiooni , millega ta siis ravib oma patsiente . et niimoodi see toimib , et kui me osalesime nendel rituaalidel , siis olid seal meie kõrval mõned patsiendid või mõned šamaani õpilased ja see kõik ei ole kindlasti ainult selle taime ümber , vaid seal ümber on nagu oma kultuur , omad laulud , ikarod , mis on siis osa sellest šamanistlikust rituaalist . Nii , ja siis kogu see külaelu ja see Ladina-Ameerika elu on selline väga väärt kogemus ja hoopis teistsugune kui siinkandi elu , nii et millised need märksõnad sellisest kohalikust külaelust Ladina-Ameerikasse välja tooksid ?
Raske on tuua mingisugused märksõnu välja , selles mõttes , et iga maailmanurga külaelu on natuke või päris palju erinev sellest , mis on siin . Aga seal San Francisco saarel , no see oli selline džungliküla , et ta oli suure jõe ääres , kus me käisime ujumas , kus ähvardati , et seal on piraajad , kes võivad sind hammustada , aga meie neid ei tundnud , siis vahel , kui seal külatänaval jalutada , on mõni erkroheline madu keset teed , kellele ei tasu tähelepanu pöörata , siis külapoest praktiliselt mitte midagi süüa osta ei ole , mõned asjad seal olid , kui tahtsime midagi , siis tuli sõita selleks linna ja me elasime sellises mõnusas suure aiaga majakeses . Mul turgatas pähe nüüd selline võib-olla üldisem küsimus , te olete maailmas rännanud palju sellistes kohtades ja selliste külades inimeste juures , kellel ei ole tegelikult võimalusi maailmas samamoodi ringi rännata , nemad elavadki võib-olla terve elu seal oma külas või selles pisikeses piirkonnas ja see maailmapilt või maailmanägemus nendel inimestel on tõenäoliselt siis hoopis teistsugune mm-hmm, ? Absoluutselt . Aga teie klappisite ja mõistsite ja nemad mõistsid teid siis hästi näiteks seal Ladina-Ameerikas ? No alati on ju selline , see on selline kultuurivahetuslik protsess , et ma kunagi ei taha väga peale suruda oma noh , nii-öelda Euroopast kaasa õpitud maailmavaadet , aga näiteks vaikselt-vaikselt tasakesi ma olen ikka püüdnud neile selgitada , et plastmassi ei ole ilus maha visata või kilekotti ei ole ilus maha visata , aga banaanikoored sa võid küll visata . et tavaliselt või noh , tihtilugu inimesed ei saa aru sellest , noh , tõesti nagu mingit keskkonnasõbralikku mõtteviisi on nagu väga-väga-väga harva kohata kuskil niinimetatud kolmanda maailma riikides kahjuks või siis väike selline feministlik pisik minus on siis püüdnud nagu selgitada seda , et kui mees tahab olla mitme naisega , siis miks siis naise pihta vaadatakse väga kurjalt , kui naine tahab olla samamoodi , et noh , et tõesti see väga noh , et ütleme , selliseid asju me oleme muidugi vaikselt püüdnud nagu jagada oma nii-öelda sellest kultuuritaustast , aga tavaliselt on neilt on ikkagi väga palju õpetlikku ka meie jaoks